Molweni, ezingenayo zanamhlanje. Sekwenzeke ingozi emasikizi kakhulu kwindawo yaseLimpopo endleleni u-N1. Le ngozi ke yenzeke late izolo. Okwenzekileyo ke koku kuye kwafumaniseka ubana udrayiva lo webhasi imbhidile ze ke ngoku yaphumela endleleni. Ithe ukuphuma kwayo endleleni ke yabhukuqa. Ubhukuqa kwayo kwafumaniseka uba ke ngoku ilehlobo ililo. Nalapho ke kuye kwafumaniseka ubana kulimele abantu abanintsi kakhulu. Ibhasi le yona ibilayishe 91 yabantu. Into ethetha ukuthi ibhasi ibine-overload kuba ke ibhasi ngokommo wayo le bekumele ukubana ilayisha 60 yabantu. Ngoku kule 60 kongezwe i-30 yabantu benza u-91. Kongezwe u-31 yabantu yenza u-91. Ngoku ke loo nto ke ifumaniseke emveni kokubana kuthe xa kufika abantu beambulance namapolisa bejonga ke ngoku behlangula abantu balimeleyo nabantu baswelekileyo. Xa kubalwa inani lafumaniseka uba inani apha yi-overload le. Kubantu ke abaswelekileyo ke apha kusweleke 42 yabantu. 42 yabantu. Abayi-40 kwabantu bayi-42 baswelekele endaweni yale ntlekele yesi siganeko. Ze ke ngoku i-2 yona yayoswelekela esibhedlele kuba kule 42 yabantu abaswelekileyo kusekho abaninzi abalimele kanzima kakhulu abasesibhedlele. Kwabanye wabantu ke abasindileyo abasesibhedlele kodwa ke kubonakala ukubana bangasinda ngumntana oyintombazana osemncinci nomntana ongumfanyana naye osemncinci kakhulu. Okubuhlungu ke kukubana bobabini banabazali abohlukeneyo kwaye bobabini abo bazali abo baswelekile. Ngoku abantwana babini abanabazali. Nangona ke singayazi unobangela wengozi kahle kahle kodwa ke i-overload le yona ingayenza ingozi kakhulu endleleni. Andazi ke uba nicinga njani nina ngokwesimo. Kodwa ke sawuva ngani kwi-comments. Ningalibali ulayikha, nikhomente, nisubscribe, nishere le content ukuze nabanye abantu bayibone.